Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, gerðu það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. Efesusbréfið korter yfir 6. Og skóaður á fótunum með fúsleik til að flytja fagnaðarboðskap friðarins. Efesusbréfið 16 mínútur yfir 6. Takið umfram allt skjöld trúarinnar, sem þér getur slögt með öll hinn eldlegu skeyti hins vonda. Efesusbréfið 17 mínútur yfir 6. Takið við hjálmi hjálpræðisins og sverði andans, sem er Guðs orð. Efesusbréfið 18 mínútur yfir 6. Gjörið það með bæn og beiðni og biðjið á hverri tíð í anda. Verið því árvakrir og staðfastir í bæn fyrir öllum heilögum. Efesusbréfið 19 mínútur yfir 6. Biðjið fyrir mér, að mér verði gefin orð að mæla, þá er ég líka upp munni mínum, til þess að ég kungjöri með djörfung leyndardóm fagnaðarerindisins. Filippíbréfið 2:2. Þá gjöri gleði mína fullkomna með því að vera samhuga, hafa sama kærleika, einn hug og eina sál. Filippíbréfið 2:3. Gjörið ekkert af eigingirni eða hégómagynd. Verið lítillátir og metið aðra meira en sjálfa yður. Filippíbréfið 2:4. Lítið ekki aðeins á eigin hag, heldur einni annara. Filippíbréfið 2:5. Verið með sama hugarfari sem Jesús Kristur var. Filippíbréfið 12 mínútur yfir 2. Þess vegna, mínir elskuðu, þér sem ætíð hafi verið hlýðnir, vinni nú að sálihjálp yðar með ugg og ótta eins og þegar ég var hjá yður, því fremur nú, þegar ég er fjarri,